mayambu Ramuk Dipki Maikaidagi taramna ukjari. Ngasi mayamgidamak pujarakliba Phunga Wari asigi mamingdi Satkangnan. Laubirasi Satkangnan. Thaina mamangaida laira macha tonanba ama leirame. Mahak oithoklaroi thabakta mangmangluna matam manghanbada halenglamde. Adumak oinamak mapangan kanbagidamak mabu miyamna singthabiba amadi leirame. Mahak useksingi mataugum amuktang koikpai paiduna satningki. Maram aduna sangyeng amagidamak nongma khut yet oi animakta apakpa yangkok amamam lina chena punsillaga uchiki mashagan anina taubagum kanna khaptuna mathakta paikhatnaba hotnarame. Adubu mahak paikhatpa ngamdre. Adubu ninghannade awangbadagi songtharaga amuk yengi khanduna mahak hainau panbi amada kakhatkhi. Mahakna tauriba thabaktu miyamna yengnarabasu mamade mamit usillaga kaptuna laiki. Mahak usha amada ngaihak leplamlaga upna haitharakle. Aduga satta haina kanna lauduna mashagan anido leizabi pangan puthoktuna khaplamme. Mahak khajiktang paibagum tauki. Adubu masagi arumbana singtharakpada khangba ngamlaktrabadagi nakna hauba haikreng panbi amagi masada tonglamme. Madudasu mahakna satta haina lauramme. Ushado akangba oirambadagi tektuna mahak nanthakre. Aduga leimaida tarakle. Satta hairaga akangba ushada netlaga nanthaki haiduna numit adudagi mayamna mahakki maming Satkangnan kaunakre. Satkangnan khara tanjabagi wadani lausing watpadi natte. Mama mapana ahan oiraklaba matamdadi mahak langphaida sattuna sen tandaba yade khalakle. Ahan singi yathang lauraga mahak langphaigidamak khongsalakle. Mahak mapang kanasu loinarakte matomta adumak lakhi. Mahakna khungang amadagi khungang amada asum lakpada achauba khongnang amagi urumda nupa ama mathanta khulokpi sanaduna lairamba urame. Mahakki khulokpigi nungsingdu mipot pharaba nung ngakta oirame. Nungsing aduna thengainabagi makhondo khonthang lana satkibaga loinana mairikna pungan ngalamme. Nupa adugi pangan ubada mahak masagi napan mangkre. Tauramliba thabaktudi angangi lonchat manaba lei. Aduk yamna singba misak oiramloi haina mahakna khanglamme. Mahakna nupa adugi manakta sangsinduna hanglamme. Itaw, nang kadaidagino nathanta mafam asida kari tauramlibano? Nupa aduna khumlakhi ai awang khullomdagi lakpani. Sak lamanbadagi khara kaukthokpa yanaba khulokpi sanaramlibani. Yumda nangbu puk thanna pijaraktrabra? Satkangnan makha hanglakhi. Nupa aduna makha tarai. Hoi makhoina mi amagi sak sarukni haina pirakpado aigi puk tangkhai su thanba ngamde. Lamna khangbado warakpadagi langphaida sen taluraga puk thanna chaba ngamra yenglurage khanduna yumdagi tholakpani. Adubu ai satpham khangdabadagi asum leiramlibani. Aisu nahakka phibam manare. Lau aikhoi puk thanna chaba phangadaba mafam thirurasi. Phare itaw ai nangi tung illabani. Saphaba ani nongpok maikai pangna laklame. Nupa amana achauba pat amabu mathantana sitlamba ure. Aduk yamna sauraba pat amabu karamna tangkhai ama kangalakhribano khanbada ngaktaba kanasu leiroi. Makhoi isitpa nupa adugi manakta satlamme. Adudagi Satkangnan hanglai. Ho itaw isitpa nangi pat asi kaidongai kanghanba ngamgadawribano? Asuk yamna sawa pat nathanta karamna sitlibano? Isitpa nupana khumlakhi. Itaw leptanabu sitlabadi nongma soidana kanglakani. Nongju tha lakpana hankhrabadi nongmai phawba sitpa tare khanduna ai kanna hotnari. Aisi yamna lairaba mini supham nompham leijade. Pat asi kanglaba matungda nga pharaga sen phangbra yengi khanduna selakpani. Satkangnan hairai. Itaw aigi ming Satkangnan kawi.
ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯪꯐꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯆꯦꯡꯖꯦꯟ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯨꯡꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯖꯩꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯌꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯤꯅ ꯁꯥꯃꯨ ꯊꯧꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯆꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯈꯣꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯏꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯂꯝ ꯑꯅꯤꯔꯣꯝ ꯁꯥꯡꯕ ꯁꯥꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯡꯊꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯖꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯩꯕꯗ ꯁꯥꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯁ, ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯁꯠꯇꯀꯪꯅꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, ꯍꯣ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯑꯁꯤꯔꯥ? ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯈꯣꯏꯆꯣꯞꯄꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ, ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯁꯦꯟ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯆꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ, ꯌꯥꯏ ꯌꯥꯏ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥ 4 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯏꯆꯦꯟ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯥꯔꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯥꯔꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯕꯥ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯈꯨꯟꯀ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯠꯇꯀꯪꯅꯥꯟ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯌꯧꯅ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯠꯇꯀꯪꯅꯥꯅ ꯃꯇꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯠꯇꯦ, ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯤꯗꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯩ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯐꯩ ꯐꯩ, ꯈꯣꯏꯆꯣꯞꯄꯅ ꯁꯧꯒꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯠꯇꯀꯪꯅꯥꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯝꯒꯦ꯫ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯩ ꯂꯧꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯁꯣꯡꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯟꯅꯪꯈꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗꯥꯔꯤ ꯃꯆꯤꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ, ꯃꯩ ꯈꯔ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯂꯧꯔꯣ ꯂꯧꯔꯣ, ꯆꯪꯂꯛꯎ꯫ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯀꯣꯏꯔꯕꯤ ꯃꯋꯨꯟ ꯈꯣꯏꯔꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯄꯣꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯂꯩꯔꯨ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯁꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯦꯟꯗꯤ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯀꯥꯝꯂꯒ ꯆꯥꯛꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯑꯔꯥꯕ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯈꯣ꯫ ꯐꯅꯤ ꯏꯕꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯅ ꯃꯩ ꯐꯨ ꯐꯨ ꯀꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩ ꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯀꯦ, ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯆꯥꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝꯖꯤꯠ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯛꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯕꯨ ꯈꯣꯡꯄꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯐꯤꯅ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯟꯊꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯃꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯔꯨꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯁꯤꯠꯄ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ, ꯃꯩ ꯈꯔ ꯂꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ, ꯆꯪꯂꯛꯎ ꯆꯪꯂꯛꯎ꯫ ꯏꯕꯦꯟ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯁꯤꯠꯄꯅ ꯃꯈꯥ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫
Isitpa imung sangduna maikhu kariba wamayda kanna kamlame. Hanubi aduna mamangi matau adugumna wai sitpa saraga isitpabu surungda kauthakre. Asomdana ngairakpa kuire satkiba marup ani halaktrabada khoichopa ado yum adu tamna laklame. Satkangnan nga sangduna lehaure. Khoichopa adusu yumdu yorakpaga mi leibra wa amatang hangjage haina kaurame. Khwang kolabi hanubi mapan tholaktuna asumna hairakhi. Kanano kauriba kari haibage. Iben mafam masida nupa ani mai lauba laklamdabra. Khoichopana hanglame. Laklamde ibungo hanubi aduna khumlai. Is adudi makhoina satkribasi kadaidano. Khoichopa ngaihak khallaga makha tarakhi. Iben mai khara laujage. Yai manungda sanglaklaga yenglo. Karamna pugadawribage. Khoichopana maitan araba khara unana yomlaga pujakhige. Hanubina phai khoichopa imung sangduna maitan thibada phangdabadagi singdu amuk sakhatnaba kanna kamlame. Hanubi lang thakpa horakle. Wai sitpa sajinnaraga kanbada mapa leitraba nupa adubu surungda kauthakre. Khoichopa matau anigi mathakta bupta silame. Satkangnan so matau adumna langna thurabadi makhoibu kanana kanbigani khanbada yamna warame. Asomdana nga sangauba Satkangnan wakhan tawrai. Karino satkiba nupa hummaksu amatta halaktre. Maramdi soidana leire. Ai chatlaga yengudaba yadre ngasi purage. Satkangnan achauba sareng lengbanda soro singlaga lakle. Mahak sumang matonda ngadu thamlaga sangsilaklame. Yumsida kana leibage kaino mata hangjage. Khwang konbi maikhuibi hanubi tholaktuna khumlakhi. Ai lei kari hainingi ibungo. Aigi marup ahum yumsidagi mai lauba satkibani. Makhoi halaktre ai makhoibu thijarakpani. Hanubina satkiba kaya kuirabage yumsidadi kanasu laklamdene. Phare iben Satkangnan wakhan tauraga makha tarakhi. Yumsida iben ithanta leibibra. Hanubina hoi ithanta leibane singnaba kari leirabage. Satkangnan chumna sum hangjabane. Iben ai mai khara laujage. Hanubina khumlai yaine hekta sanglao. Imungda sangkhibi hanubigi tung induna Satkangnan phunga yausilaklame. Mahak imungda munna yengki. Sakhum leite ihang hangi. Mayaida phi ama sandoktuna thari. Manungda karigumba khara kuplamba yai khalamme. Asuk yamna sikpa lamsida yumdom pok amada hanubi amatang leiba haunade haibasi Satkangnan khankhre. Matau singda haikibagum maidu masana sakhallaga pukhinaba hairakhi. Satkangnan phamdaraga akanba sorna mai kamlamme. Adubu hanubigi khongthangdudi cheksinna yengki. Hanubi mamangi wahai-sing sijinnaduna wai sitpa horakle. Asum khara naksilakpaga hanubina makhong hek thangalakpaga Satkangnan phakre. Mahakna phaina singbada hanubidu phina kupsinduna thamliba surungna tasinkre. Satkangnan surung manungda yengthakibada makokta masam taret khak hauba mangakta mi makoki pareng siba hingsabina achauba maya higatuna nupa ahumga namtheknaba urame. Sungsinkibaga nupa amamambo hingsabina paiduna langlame. Matau ahum soiba tare khanduna Satkangnan laurame. Nakhoi ahum mit usillo ai ut haitharake. Satkangnan phungagi ut mayam haithakre. Hingsabigi mit amadi makhada ut changkhibaga mapangan yamna hanthakhi. Utti hingsabi singi pangan hanthanaba posakni haiba wari Satkangnan ahansingdagi taki. Hauzik hingsabidu mamit ukhidre. Mana amuk laurakpada surungado pokhaibagum niklamme. Hingsabi uru leiduna leire. Utna leimaida phamthakibaga Satkangnan matau singda mit pangnaba laurame. Hauzik akanba nupa ahumna kanna namtheknaduna yamna wana hingsabi hatle. Adugi matungda Satkangnan asangba urigi mateng lauduna matau ahumbu mathakta singkhatlame. Harauraba nupa mari
sareng lauraga saraga aram khaurangba koknaba hotnare. Langphei satpa akanba nupa marina hingsabi hatpagi pau leibaktugi ningthauna takhre. Mahak kham thengna nungaiki, maramdi hingsabi aduna olakpa matam kuire. Achauba lanmi tengon ama thaduna mabu hatnaba hotnabada ngamlaktrabani. Akanba nupa mari ado konungda kaukhatle. Ngamkhai leitana pelaba ningthauna Satkangnan senapati hapkibaga loinana matau ahumbusu achauba pham amamam piduna ikai khumnakre. Awa nungaigi punsini loinaidaba taibang lilani thungkhrabani saruk nangisu yararoi nathaiduna satkibasu. Mayamna wari asibu like tawbiramu. Anouba nungairaba phunga wari kaya leptana amuk puzarakhige ngasigi oinadi kainarasi.